Yewe gufumbiza ifumbire fomi nuko kumwimbu guma wiyongera ibigega bikaguma bitera urugereko wamusesekara ugasesekara kw'isoko n'abisumamwo bagasubiraho bisumbika. Bunga mugaburire ni ikiganiro mutegurirwa n'ihinguriro fomi mukagishikiriza na televiziyo y'Uburundi. N'ihinguriro fomi tubiri tuvurana ubupfu uvanze ifumbire y'ikizungu n'imborera uciye amasinde ucuca ibigega. Igitegwa c'umuceri kirakenera ifumbire kugira haboneke umwimbu mwiza nka kurya ifumbire ikenewe ku bindi bitegwa. Uruganda ruhingura ifumbire y'ikirundi ivanze n'iy'ikizungu fomi rukaba rubandanya gukorana n'amakoperative y'uburimyi kugira abarimyi bigishwe neza ingene bafumbira neza imirima bisunze ingero zashinzwe n'abahinga b'ubushikiranganje bw'ibidukikije uburimyi n'ubworozi biciye mu kigo Izabu abo muri kaminuza y'u Burundi hamwe nabo muri fomi. Mu kiganiro c'uyu munsi tubashikana mu ntara za Bujumbura na Bubanza aho amakoperative yashizeho imirima shure ku gitegwa c'umuceri aho hamwe bafumbiza ifumbire fomi imbura na fomi totahaza mu gihe ahandi bafumbiza za fumbire za kera arizo DAP, Kasere na Ire. Ifumbire ya karorero turiko turaraba ukuntu isi yagarukanya kanovera turabona yuko imyaka iriko iraba bitandatu dukoresha ino ntabire ya fomi biraboneka yuko isi yahindutse kubera kera nta vyatsi vyamera vyerekana yuko isi iryoshe. Hano baha nk'akarorero nk'iki cyatsi iki c'icanda ni cyatsi kimera kwisi maze kwinjira. Hano baha nk'akarorero k'ikindi cyatsi kimera ahantu hasanzwe hingiye icyatsi bita uruteza-teza. Iki nisanzwe iyo isi ibishe nigishobora kumeraho sinzi ko mwoba muzi ico bita icukiro murabona yuko rinovu murabona yuko uri kurarikora rimanyuka bivuze yuko gibwiriye. Turashimishwa cyane n'agacumu k'ubumwe katanzwe n'abarundi mu gisata c'uburimyi kugeza naho twihingurira intabire y'ikirundi ivanze n'iy'ikizungu gutyo tukagabanya ku rugero rushimishije ubumara bwonona isi ndimwa umwimbu n'akanovera k'ibifungurwa bikiyongera amagara y'abantu n'ibidukikije birakingirwa. Ubushikiranganje bujejwe igisata c'uburimyi butegerezwa kurikurikirana kugira mu Burundi ntihasubire kwinjira intabire iri mu bumara butitura isi yacu bugasinzikaza amagara y'ibinyabuzima. Basokuru barayamaze ngo amahasavyenirwa aho yavukiye. Aha rero duhagaze niho dukesha intabire ishariza igisata c'uburimyi mu Burundi. Urunani Etrakome ishizeho ruhera kwishira hamwe fomi murumva ko urunani rukomeye. Leta nico gituma itegerezwa kurufata mu mugongo. Uno munsi no munsi leta rero iboneye akaryo ko kumenyesha yuko itazohengeshanya gutera iteka umurundi wese azofata ingendo yo guteza imbere igihugu. Ifumbire ya karorero. Ku munsi wa kabiri igenekerezo rya 18 ruhuhuma umwaka wa 2025 intumwa za fomi zarishikiye igihanga kwibarabara ry'umunani ni mu ntara ya Bubanza. Bakaba bari bagiye kubandanya kwigisha indongozi za koperative Sopamek Imbura iri kwirarima igitegwa c'umuceri. Baltazar Bigirimana ajejwe igisata co kumenyekanisha ivyo fomi ihingura ajeje kubabwira imvo nyamukuru yatumye bagendera iyo koperative yarabibukije ibijanye n'ingero bokoresha mu gufumbira igitegwa c'umuceri mu mirima shure ibiri aho hamwe bakoresha ifumbire fomi ahandi ifumbire za kera. Bakaba bari baje gushiramwe ifumbire y'ibagara rya mbere kuko ifumbire yo guterana bari bayishizemo igihe c'ibadika. Rero munyafumbeye haraho yimbura cyangwa ntimbure kujya mu kirundi bavuga ko imiti ikoranye ukiriye nk'umuntu mwiza
bisaba kuba wakoze ibikorwa byinshi. Ni kuvuga urarondera imbuto irobanuye, urarondera ifumbire, uraronka amazi, urapompa, ukabagara, bijya byose bikenegwa. Muri ibyo byose rero hakize ikenye, dufate nk'umuceri hakenye amazi. Nawe ugakoresha imbuto nziza, ugakoresha ifumbire, ntiwimbura. Cyangwa umuceri ukagwara, navyo byakoze ntiwimbura. Rero hariho abantu benshi bemera neza ko ifumbire ya FOMI ikora, itanga ibaho umwimbo mwiza, na cyane cyane kubavuga ko ituma n'isi iguma igira akanovera. Hakaba n'abandi rero kumbure bayikoresheje nabi, kumbure bahuye n'izindi ngorane. Mu minsi heze bavuze ko totahaza itanga umwimbo mwiza, gushikaho muzi neza yuko havuye haba ingingo yuko mu kibanza cya totahaza hokora ire. Rero hajya ubushikiranganje bwo gufatanije n'ubushakashatsi iyo izabu barinze bemeza ati ifumbire yakora, bagacavuga ati izi ngero zirakora, baba bamande kugira ivyigwa. Rero ivyigwa izabu yakoze hama bikemezwa n'ubushikiranganje bujejwe uburimyi ubworozi n'ibitukikije, bavuga yuko hakenegwa kuri hegitare y'umurimo w'umuceri hakenegwa ibiro 300 vya FOMI totahaza n'ibiro 45 vya FOMI imbura. Iyo FOMI imbura rero ni fumbire y'ubutaka niyo baterana, ugatufata rero n'ibiro 60 vya totahaza ukabivanga kiyagiye cyo kubadika ukatushira mu murima, niyo bita engrais de fond. Umva ku biro 300 vya FOMI totahaza abasika ibiro 240. Ivyo rero tubishiramo inshuro zibiri, hacindwe zitatu hari hoje kubagara neza utushiramo ibiro 120. Hacize ni zitatu utushiramo ibiro 120 bindi. Urumva ibiro 300 babikwiye. Hanyuma ukabagara, ugapompa, ugakwikana nyine kujya umurimyi akurikira umurima wiwe. Uramaze ko umurimo umuntu akwikana nk'umwana, nk'inka. Mu rundi ruhande rero imbere yuko ifumbire za FOMI ziza hariho ifumbire za kera. Mu muceri bakoresha DAP ibiro 35, KSR ibiro 40 na ire ibiro 139. Intumbero nkuru yatwituza ngaha. Uhera mwaka uheze twaragombye gukora n'amakoperative kugira turabe ko izo ngero ministeri yadutegetse ngo dukoreshe ko vyukuri uzikoreshe neza zitimbuka umuntu munimye ataronka umuyimbo. Nico bituma muri koperative turi hari n'andi makoperative tuko turakorana tugatubigirira hamwe turi kumwe nabo. Dufise imirima ibiri, umurima umwe tushiremo engrais ya kera, urundi murima tushiremo FOMI totahaza na FOMI imbura. Tucere dukurikirana vyose hanyuma tuzorabe mu mpera umwimbo turonka. Abarimyi bonyene bacira ubanza bavuga vy'ukuri yuko ukoresha ifumbire za FOMI imbura na FOMI totahaza ukazikoresha uko amategeko abigira no kubihe, bakabagara neza, bagapompa, bakashiramo amazi ku rugero rukwiye, turabe ko batimbura ko no kundi murima bizavyagenze ko nyene. Amaze kubasigurira ibijanye n'ingero zashinzwe zikoreshwa mu gufumbira, baciye bapima umurima bagira bafumbire, hanyuma baca batangura igikorwa cyo gufumbira. Inyuma y'ico gikorwa cyo gufumbira, uwuserukira imbere y'amategeko Société Coopérative de Promotion de l'Agriculture Mécanisée Sopamec Imbura yarashimye inyigisho bahawe n'intumwa za FOMI, bati kumenya gukoresha neza ingero zashinzwe mu gufumbira birimwe akarusho kadasanzwe. Icambere navuga nuko uwo mugambi cyangwa izo nyigisho natwe bw'abarimyi tuzikeneye, kuko burya nk'umuceri ni igiterwa gitwara ifumbire nyinshi. Hari gihe rero twebwe ko tutaba tuzi ingero, kurabona nk'umwavu wa FOMI n'uruganda rwatangiye kuzana umwavu ngaha mu Burundi, kera twari tumenyereye gukoresha ire na za DAP, ariko baharaje za FOMI totahaza, za FOMI imbura. Nje bituma rero bariko baratwigisha ingene tuzifumbeza. Nico gikorwa rero turimo, hama kuco twiteze ku umusaruro nuko bizodufasha kugabanya ico no kwitwa rukude zentra, kuko ubwa mbere twara dufumbira ata doze tuzi cyane tukavanga
izi fumbire zitandukanye tukazivanga nabi, ariko ubu turi kumwe n'abahinga bo muri FOMI bariko baratwereka urugero tuvanga ku ifumbire n'ubwoko tuvanga ubwo ari bwo n'ingene tuyitera, kuko harizo kira twatera kabiri, harizo batera rimwe, harizo twatera gatatu kane, mba twabikora mu kutamenya. Mugo bamaze kutwereka yuko n'imiburiburi tudashobora kurenza application zitatu canke zibiri bivanye n'ubwoko bw'ifumbire. Je novuga rero yuko ni igikorwa ciza kuri twega abarimyi, narijya dusanzwe tuzi yuko imbone y'igihugu ariyo kugwiza umwimbu, imbone y'igihugu niyo kugwiza umwimbu kugira ngo umurundi wese ashoboye kuronka icyo afungura, aronke n'amafaranga aja mu mufuko. Ari nacyo gituma dushima ino ntambwe FOMI tugejejeko yo kuza kutwigisha ingene umwavu tuwukoresha, kuko sinababesha twega abarimyi twahora tugahomba kutamenya mu byo gukoresha umwavu mwinshi, kandi tukawukoresha udakenewe, tukawukoresha no mu gihe kitarico. Ariko wo muri FOMI rutangwe gukoranira kuri kijanye no gushamo ifumbire mu muceri, ubu turamaze kumenya ati ku hegitari dushiramo urugezo rungana uku rwa FOMI imbura cyo FOMI totahaza cyanye ire cyanye kasere, turamenya ati doze ntiturenzi, tukamenya ati umuceri wawe uteye cyanye imbere yuko utera ushiramo kanditi nganuku, umubagara rya mbere ushiramo iyinganuku, ibagara rya gatatu ushiramo iyinganuku. Ivyo bica bituma dukora ibintu biri haruye neza, bigatuma kwa gutakaza twahora tugira kuko tamenya kugabanuka. Izo ntumwa za FOMI zabandanirije urugendo mu ntara ya Bujumbura, aho hari ku munsi ugira gatatu igenekerezo rya 19 Ruhuhuma umwaka wa 2025 ni muri zone Rukaramu muri commune Mutimbuzi. Bashitse aho batanguye kukumenya ingene umurima ungana, hama bamaze kubona n'ingene umeze baca bagira ko bahanura nye n'umurima ingene yokora mu gufumbira umurima ugizwe n'ibice bibiri, hamwe hafumbirwa n'ifumbire za FOMI, ahandi zimwe za kera nkuko vyari vyakozwe Igihanga. Inyuma y'indwi zitatu bazoshiramwo ifumbire yo kubagara irya kabiri totahaza na ire, nihagera kwimbura akazokwimbura ugutandukanye kugira agereranye umwimbu wavuye hakoreshejwe ifumbire FOMI na hakoreshejwe za fumbire za kera. Rero bari bose tubahanura kwikiza impanuro abahinga b'uburimyi bashikiriza. Izo nazo ni nkizi, ya mbere nuko umurimyi wese umuceri yomenya kishiramo yuko atiza gukoresha imbuto irobanuye. Nagende muri izabu, nagende muri iri, nagende muri SRDI, nagende kwagwiza imbuto basanzwe bazwi, hanyuma agureyo imbuto irobanuye. Umuceri arawurimye nategure neza ipepiniere, kuko niho hari nirerero y'imivyaro y'umuceri. Pepiniere ishira ahantu heza, ahantu amazi ashikira hadatega, hanyuma bishobotse ayishemu n'amase y'ikirundi kugira ngo imivyaro y'umuceri ikure imeze neza. Tubabara yuko umurima wabo, umurimi wose bafise awutegura neza, aje gutegura umurima wiwe. Ya mivyaro imaze indwi zibiri canke zitatu ateza kucayitera. Donc tubabara ko batera imivyaro ikiri mito, ntate imivyaro imaze kuba gusaza ko ntibigifise ubasha kuvyara. Iyo mivyaro ikiri muto uyiteye ukayitandukanya santimetero 20 kuri 20 izovyara umuvyaro umwe guhe iyindi mivyaro ishika 30-40. Igihe cyo gutera tuvuga ko akoresha FOMI imbura, tuca dukoresha ibiro 45 kuri hectare, ni ifumbire y'ubutaka. Agaca vanga n'ibiro 60 vya FOMI totahaza. Ku kandi karima ko hirya azokoresha ibiro 35 vya DAP, akoresha ibiro 50 vya kasere, acakoresha n'ibiro 29 vya ire igihe cyo gutera. Aho rero adoca amara indwi adashizemo amazi, kuko abantu bihenda agatera agatashamo ifumbi ashiramo amazi, ya fumbire icicwagwa nayo mazi. Rero tubasaba yuko abahinga bavuga ati bamare indwi umuceri kurafata niyo fumbire iranyengetera nyine mu murima. Ati indwi zitatu canke zibiri bivaye n'ingene umurima wiwe umeze wameze mu vyatsi. Arabagara kugira ngo ashiremo ya fumbire y'ukubagara ya mbere, donc totahaza
canke ire bivanye n'ifumbire yakoresheje. Kuri murema rero w'ifumbire ya fomi mu kubagara tukoresha ibiro 120 vya fomi totaza kuri hectare. Abizo sinko navuga izingero nzo kuri hectare. Kundi murima naho acakoresha ibiro 55 vya ire kubagara nukubacho aciye hafi imisi 20 n'umwe. Ibisabwa rero mbere gusha mu ifumbire naho nyine birasaba ko amazi yakuramo ntushi mu rudengeri rw'amazi ugaciwe urindirira iyo misi 4 cyangwa 5 ifumbire yafashe ukaba ariho ushiramo amazi. Ayo mazi kindi abarimye bakunda kwihendako hariho haza amazi menshi bagaca barundamo ugasanga amazi yanize igiterwa ashika ku munwa ngaho ntibikenewe. Umuceri naho umuceri w'amazi ukeneye amazi makenya atarenze udusantimetero 4-5 amazi makenya. Bishobotse mbere abahinga baravuga yuko ubishobotse amazi yakuramo umuceri ukawusonzesha icyo bita aseke kamara imisi nk'indwi wakuyemo hakamera nkashonje hanyuma gacushiramo rero usubizamo amazi. Haciye indwi zitatu rero cyo dushiramwo ya fumbire igira kabiri ikubagara. Ariyo kuri totahaza naho dushiramwo ibiro 120 kuri kukoresha ifumbire yakera ibiro 55. Ikindi usaba abarimyi rero urumva heje gufumbira kurikije ingero zashinzwe nabijejwe ateye ifumbire yashyizeho ku gihe tubasaba kubagara kenshi cyane igihe bikenewe kuko urumva atabagaye yafumbire yashiramo kiribwa n'ivyatsi. Ikindi tubasaba umuceri urana ko harimo amazi avuye hirya no hino urakunda kugwara ategeza kupompa. Igikorwa cyo gukurikirana amakoperative nticagarukiye aho. Ku magenekerezo ya 5 na 6 ntwarante intumwa z'uruganda fomi zabandanirije ibikorwa byo gukurikirana amakoperative kwiranda n'ikabamba aho ni mu ntara ya Bubanza. Abaserukira amakoperative ariko arakurikiranwa n'abahinga bo mu ruganda fomi bavuga ko imirima y'igeragerezo bafise biteze vy'ukuri kuzogereranya umwimbu w'umuceri uzova mu mirima yafumbijwe imbura na totahaza hamwe n'ahakoreshejwe za fumbire za kera. Aha turiye ni mu ndimiro za koperative aho dusanzwe tugwiriza imbuto kandi hejo kugwiza imbuto hariho ikigo fomi caje kugira ngo kidufashanye mu gupima ubushobozi bw'ifumbire ya kera n'ifumbire y'ino munsi ikigo fertilizana classique niko no bivuga. Kuko iyi tranche igize kabiri dukorana irya mbere twarakoranye dukorana nyine ku buringanire bungana na hegitari 2 turashobora gupima classique irya fumbire ya kera igizwe na kasieri DAP na ire turapima na fomi imbura na totahaza. Icambere mu bikorwa tuko turakorana ico umuntu ashima nuko ariko baradufata mu mugongo iyo niyo ntambwe ya mbere umuntu ashima. Turafise urugero rw'ifumbire dushira mu murima baduhaye nk'ubu turafise novuga ko turafise ifumbire gukoresha kuri deuxième application na troisième application. Iyo fumbire turayifise bayiduhaye. Mu byo dukorana na fomi aha anye turi ku murima fomi yagombye kugira ngo yerekane ubudasa buri hagati y'intuze y'amafumbire imifumbire ya kera n'ifumbire nshasha. Rero ngaha anye aha turi ni ku mirima 2 hariho umurima wa mbere urimwo ifumbire ya kera yo engrais classique hakabaho n'umurima wa kabiri urimwo ifumbire ya fomi. Rero fomi yaje ngaha muri ntuze muri mirima ya SRD kugira ngo yerekane ubudasa buri hagati y'intuze y'uwo murima iyo fumbire izo fumbire ifumbire ya fomi n'ifumbire ya kera. Yijya yo bita engrais classique ni engrais mineral. Nico gikorwa ntuze fomi yaje ngaha anye gukora ibifashijemo na SRD natwe nk'abakozi ba SRD tukaca tubereka imirima bashobora kubikoreramwo. Abarundi mwese ni muze tureke kwizera ivyo hanze dukoresha ubumenyi uko dukorana na fomi iraduha ifumbire tukayisikiriza abarimyi mugabo fomi yaduhaye ifumbire badatanga. Hanyuma umurimyi nawe ashiramwo akavanga
iyo bamuhaye n'iyindi bagomboye niyo baca bamuha mugabo mu gufumbira rero baca baza tukabereka urugero rwiza basanzwe bafumbirirako mu mategeko kugira ngo barabe ubwo budasa bw'izo fumbire uko ari zibiri baterera rimwe tukabikurikirana byose n'amazi murabona nko mwagiye murabibona ari ku rugero rumwe kugira ngo dutandukanye tugire twakurikirana turaba uko kuntu iyo mirima iyo intu zyo fumbire igenda irakora tukagenda tubirabira hamwe. Ikindi biteze kumenya biciye kuri iyo mirima y'igeragerezo hambavu y'umwimbu ni kijanye n'ingaruka ifumbire ya kera hamwe n'ifumbire fomi zigira mu gukingira isi ndimwa n'ibidukikije. Ubudasa buri hagati y'iyi fumbire n'iyi fumbire, mbega uyu yarimye akoresheje iyi fumbire yahakuye umuceri ungana gute, mbega kare yahakura umuceri ungana gute umugambi wa fomi utaraza. No uyu nyene niko kuko nyene tuzomubaza ati mbega kwiyisezo nyene iyi sezo twita ngo ni ya mbere twebwe wahakura umuceri ungana gute utarakoresha uru rugero rw'ifumbire batanze, wahakura umuceri ungana gute. None mbega mu gihe hageze cyo kugenya cyo gusarura hageze ho kwegeranya umwimbu tuzoja turaba ati mbega ubu naho uhakuye umwimbu ungana gute. Hanyuma ikindi naco tuzoraba uko iyi ntuze iki gikorwa tuzogenda turagikora kwisi tuzora ati mbega isi yagiye yevoliwa gute kuri aya masi yose ko arabire nimba haba bandanije bakoresha fomi tuzora ati mbega umwimbu wa fomi ifumbire ya fomi kubizanye n'isi kubizanye n'akanovera k'isi iriko bigenda gute. Hanyuma nanga nyene bakoresheje ifumbire ya kera tuzora ati mbega akanovera k'isi isi yagiye igenda bigenda gute. Abarundi mwese nimuze tureke kwizera ivyo hanze dukoresha ubumenyi bwacu kugira ngo igihugu gitere imbere. Uburimyi n'ubworozi tubukomeze mu gihugu cacu tureke guteza imbere ibihugu biteye imbere. Abarundi dufise inyishu kubijanye n'ifumbire nimuse tuyikoreshe uko abahinga babisaba. Abarundi mwese nimuze dukoreshe fomimbura n'ifumbire nziza. Abarundi mwese nimuze dukoreshe totaza n'ifumbire nziza. Nimuze twijukire gukoresha fomibagara n'ifumbire nziza. Abarundi nimuze dukunde iwacu duteze imbere igihugu cacu catwibarutse. Ibibondo Burundi bw'ejo batubonereko akarorero keza ko gukunda iwacu. Uwatanguje fomi nawe tumushigikire. Fomi imbura n'ifumbire nziza. Mwamenya ko kugira ushikaho w'imbura umuceri bisaba gukurikirana umurima nk'uko abahinga babishikirije mu gupompa udukoko, mu gufumbira ku gihe no mu kubagara hakiri kare umurima. Ikiganiro cy'uyu munsi ninga kigarukiye, ndakengurukiye mwebwe mwese mwagikurikiranye. Imana ihezagira Uburundi n'abarundi, murakoze. Nuko kumwimbu guma wiyongera ibigega bikaguma bitera urugero wamuseseka rugasesekara mu isoko n'abisumamwo bagasubiraho bisumbika. Bunga mugaburire ni ikiganiro mutegurirwa n'ihinguriro fomi mukagishikiriza na televiziyo y'Uburundi. Ihinguriro fomi tubiri tuvurana ubupfu uvanze ifumbire y'ikizungu n'imborera uciye amasinde ucuca ibigega.